Mamo, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci. No, dzięki, dzięki. Mua. Dzięki. Jak się czujesz? No, czuję się super. Fajnie. Ja bardzo się cieszę, że Cieszę się, że wybiłaś się spotkaliśmy. No właśnie. I że przyjęłaś zaproszenie na nasz spacer. Chciałbym Tobie przedstawić wszystkich, którzy chodzą z nami teraz na spacer. O, miło mi. Tam po drugiej stronie kamery i mikrofonu jest bardzo dużo osób, które zachęciliśmy do chodzenia, do rozpoczęcia dnia od spaceru. Nazywamy my ich wszystkich powerwalkerami i powerwalkerkami. Oni są tam. Okej, dzień dobry, dzień dobry. Cześć, Dobra. cześć. A Wam, moi drodzy, przedstawiam moją mamę, którą odwiedziłem dzisiaj, bo dzisiaj jest Dzień Babci, a jutro jest Dzień Dziadka. Ale- Mama jak zwykle szczęśliwa. No właśnie. Teraz mieszkamy w dwóch różnych miastach, ale my dzisiaj spacerujemy po warszawskim Aninie. I chciałem Cię, mamo, zapytać o radę dla nas wszystkich. Może o nawet nie jedną, a parę różnych rad. Co byś nam poradziła, patrząc ze swojej perspektywy, że w jaki sposób moglibyśmy bardziej zadbać o zdrowie dzisiaj, żeby w przyszłości lepiej się czuć? O tak, to jest bardzo ważne, bo w zasadzie wszelkiego rodzaju dokuczliwości to są po 70 powiedzmy. Natomiast no, musimy coś zrobić trochę wcześniej. No właśnie. Więc myślę, że zdrowy tryb życia, czyli zdrowe jedzenie, są różne mody na jedzenie, Diety. ale różne diety. Natomiast równowaga jest chyba bardzo skazana we wszystkim. Czyli jeść wszystko, ale z umiarem. Natomiast jeśli chodzi o ruch, no to jest nasza podstawa. Codzienny taki ruch. No codzienny ruch, tak. Przede wszystkim chodzić. No. Ja pamiętam, Nie że trzeba biegać, nie trzeba latać, nie trzeba chodzić na siłownię, ale umiarkowany ruch, czyli spacer nawet szybki, później trochę gimnastyki, no to na pewno kondycja będzie lepsza. No, ja pamiętam, jak Ty bardzo dużo chodziłaś, a jak wyjeżdżaliśmy gdzieś na wakacje, to zachęcałaś nas razem ze swoimi koleżankami do chodzenia. Pamiętasz? Chodziliśmy po górach. Oj tak, oj tak, Kilometry oj tak, oj całe. tak. No ty taki za bardzo chętny to nie byłeś w tym Nie byłem. drapywaniu się po śniegu na górę. No, nawet nie po śniegu, bo latem też jeździliśmy. No i latem tam też gdzieś do jeździliśmy, Malinowej, tak. Gdzie Do my tam Malinki. byliśmy? A do Malinki. Wisła Malinka. O właśnie. I tam był fundusz czasów pracowniczych i żeśmy tam, ja z koleżankami z pracy, z dzieciakami jeździliśmy. No, i główną Połazić po atrakcją- górach. Główną atrakcją właśnie były chodzenie po górach. To dla nas, dzieciaków, nie było może takie ciekawe, ale dzisiaj, jak mówię, lubimy chodzić wszędzie. To, co pamiętam też z domu naszego rodzinnego, kiedy jeszcze byłem małym chłopcem, albo później już nastolatkiem, to też zauważyłem u Ciebie, bo u taty to nie, chociaż tata też w dobrej formie przecież jest. Ale u Ciebie pamiętam, że Ty zawsze każdy dzień zaczynałaś od gimnastyki, pamiętasz? No i do tej pory to robię. Cały czas? Do tej pory to robię. Zawsze te minimum 15 minut na rozruch trzeba mieć. Nawet jak chodziłam do pracy, to starałam się, żeby właśnie ten dzień zacząć od takiej lekkiej gimnastyki. No. To nie musi być coś na siłę, ale żeby właśnie złapać trochę tego ruchu. No. I to pamiętam, że wszystko w domu, bez żadnego wychodzenia na jakieś aerobiki czy siłownię, prawda? No ja chodziłam parę lat na jogę. Uważam, że joga jest znakomita, żeby rozciągnąć swoje ciało, żeby złapać równowagę. I po tej jodze rzeczywiście się bardzo dobrze czułam i w zasadzie nic takiego specjalnego mi nie dokuczało. No teraz trochę zaniedbałam tą jogę i to spacerowanie,
No ale się poprawia, obiecuję. O właśnie, no to dobrze mieć takie Założenia. i założenia, dokładnie. Oby to nie były postanowienia noworoczne, bo ostatnio na jednym z Powerwalków mówiłem, że z postanowieniami noworocznymi jest kiepsko i są do bani, O, do bani. bo za dużo sobie zazwyczaj wrzucamy na głowę, wszystko chcemy zmieniać naraz, a my tutaj często na naszych spacerach, powerwalkach mówimy, że najlepsze są budowanie zdrowych nawyków. Tak jest, tak jest. Popieram. No. Co jeszcze mogłabyś nam poradzić, żebyśmy robili albo czego nie robili w tym wieku, co mogłoby, że tak powiem, nam trochę zaszkodzić zdrowotnie w przyszłości? No na pewno, ja mówię tu w imieniu dziewczyn bardziej, bo panowie są bardziej odporni, ale dziewczynom odradzam przesuwanie mebli ciężkich, dźwiganie nadmiernie dużych zakupów oraz dzieci powyżej 10 kg. Dużych ciężarów. Bo naprawdę wychodzi później. Bo ja pamiętam, jak z tatą mi mówiliście, że jak była przeprowadzka tutaj z jednego domu na drugi, czy nie, komuś, Oj tak, to, tak. to wzięliście się za duże szafy. O, i za wszystkie meble, tak. Tak. I co, myślisz, że to zostawiło Ale jakiś ślad? oczywiście, to są później na starość, znaczy do właśnie pewnego momentu w ogóle nie wiesz, że masz kręgosłup. Po czym okazuje się, że już po 60 zaczynasz go w jakiś sposób odczuwać. Tak. No a po 70 jak ja, to po prostu no tylko jakaś rehabilitacja pomaga. Także nie dźwigajcie za bardzo, bo to później wszystko wychodzi. Tak, no, kręgosłup w sumie chyba najczęściej słyszymy, prawda, wśród osób starszych, że są kłopoty z kręgosłupem. I to nie zawsze tylko z tym dolnym odcinkiem, ale także i z górnymi, prawda? Tak jest, tak jest. Ja mam dość spore grono znajomych w moim wieku i w zasadzie nie ma osoby, która by nie odczuwała jakichś bóli, jakichś kontuzji, jakichś takiego dyskomfortu. Także naprawdę dbajcie o siebie No, fajnie. i o te wasze kręgosłupy. Tak jest. I nie przenośmy wszystkich szaf i nie nośmy zbyt ciężkich dzieci, a jak wnukowie się na tobie powieszą, to Aha. najpierw trzeba ich uprzedzić, Najpierw żeby trzeba tego nie usiąść. robić. No właśnie. A później niech się wieszają. Fajnie. Powiedziałaś o odżywianiu, powiedziałaś o kręgosłupie, powiedziałaś o gimnastyce i czym jeszcze, i tym chodzeniu, spacerowaniu. A powiedz, czy masz jakieś obserwacje a propos, czy tam właśnie doświadczenia a propos snu? Na co warto by było teraz zwrócić uwagę, żeby w przyszłości było to, że tak powiem, bardziej unormowane, bo też często mówisz, że no teraz to już dużo krócej śpisz, prawda? No na pewno się mniej śpi na stare lata tak zwane, bo tego snu tak dużo nie potrzeba, ale za to sobie ucinam drzemki w ciągu dnia. O. Także jakaś tam ilość tego snu jest potrzebna. Na pewno warto przed snem powygaszać wszystkie ekrany. Nie oglądać TVN24. Nie oglądać przynajmniej na godzinę przed spaniem. To jest A zalecane. masz taką zasadę? Nie tylko. Robisz tak? Tak. Czekaj, bo tutaj coś nierówno. Także na pewno media trzeba sobie wieczorem zlikwidować, przynajmniej na godzinę, na dwie przed snem. Wywietrzyć pokój. Nie gimnastykować się wtedy, bo to chyba nie służy. Tak. Ale właśnie wyciszać się, poczytać sobie książeczkę. O. To żeby nie było, my tego z mamą, co teraz słyszycie, nie ustaliliśmy. Chyba też nie słyszałaś tego, co ja mówię na powerwalkach, prawda? Oglądałaś jakiegoś powerwalka wcześniej? Nie A oglądałam. wiesz, że to jest niesamowite, bo to, co przed chwilą powiedziałaś,
to jest też, to są, że tak powiem, też moje słowa, które ja powtarzam a propos snu. Tak? Więc No popatrzcie, popatrz. w język krwi. Jak to działa. Jak to działa, właśnie. Ale super, super rady. A te drzemki w środku dnia, to wiesz, że to jest też sposób na to, żeby zyskać dodatkową energię i to takie tak zwane power napy, czyli dające energię, te takie drzemki poobiadowe w środku dnia są bardzo zdrowe. Tylko trzeba oczywiście mieć przestrzeń i czas na to. Trzeba żeby mieć czas, o to chodzi. No tak. Myślę, że w waszym wieku tak zwana starsza młodzież to już trochę mniej ma tego czasu w ciągu dnia. Tak. Ale my na emeryturze żyć nie umierać. O, właśnie. Pięknie powiedziane i myślę, że tym pięknym akcentem mamy tego power walka zrobionego. Mamo, bardzo Ci dziękuję za Okej, wspólny spacer. Jeszcze No. raz wszystkiego najlepszego z Dzięki. okazji Dnia Babci. wam też. No, wszystkim babciom Pozdrawiam. życzymy dużo zdrówka, radości i pozdrawiamy bardzo serdecznie. Fajnie, dzięki. Fajnie. Trzymajcie Bardzo się. miły spacer. Fajnie i wzajemnie. No, Dzięki, pa, pa. cześć. Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym PowerWalk jest platforma MultiLife od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był PowerWalk, Twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.